Rosu silanchimma buuxisiisate mangiste loossanno loosi qotira mangistennita ikkitinokki uurrinshuwa assitanno irko luphiima qeecha afidhinota Sidaamu gashshooti rosu biddishshi egensiisi. Biddishshaho Shape Ethiopia yaamantanno mangistennita ikkitinokki uurrinsha 9 miiliyoone aliidi woxinni 22 kume maxaaffa irko assitino. Loosinke mini miili Asiraat Abbebehunni qixxaabbino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Shape Ethiopia yaamantanno mangistennita ikkitinokki uurrinsha Ameerikaho Kalifoorniyunni afidhino 9 miiliyoone aleenni ikkanno woxinni 22 kumi aliidi maxaaffa biddishsha uytino. Uurrinshate massagaanchi kalaa Dessaaleny Daakihu uurrinsha babbaxxino handaarinni Wodiidi qoqqowi giddo lee woraddara loossanni afantannota qummi asse loosonsa garunni gumulate xa soorrote kawa mangiste mangistennita ikkitinokki uurrinshara fushshitino wodho lowo irko assitinnonsata xawisino. ከዚህ በፊት በጣም አስቸጋሪ የነበሩ አፋኝ የነበሩ አዋጆች ነበሩ። ኤንጂኦ እንዳይሰራ የሚያደርጉ አዋጆች ነበሩ። እነዛ አዋጆች ተቀይሮ አሁን በተፈጠረው ምቹ ሁኔታ ተጠቅመን በአጠቃላይ ዜጎቹ በተለያዩ ዲሞክራሲያዊ እንቅስቃሴዎች በንቃት የሚሳተፉበትን ሁኔታዎችንም ግንዛቤ የማስጨበጥ ስራዎችን የመስራት እቅዱን ይዘን እየተንቀሳቀስን ነው። Wodiidi qoqqowi sayinsete informeeshinetenna tekinolojete biiro buqqeete jajji agarooshshi loosu harinsho daayirekitere kalaa Axinaafu Daqamo isi widoonnino biddishshu deerrinni techo daggu maxaaffa afi'rate seeda yannara xaadooshshenna harunso assineenna dagginota ikkase qummi asse xaano daggino maxaaffa rahotenni hendoonniwa iillitanno gede baxxino illacha tunge loosa hasiissannota qaagiissino. Tini maxaaffa daggeyo maxaaffa kiirote 22 kume ale ikkitaate kaartoonetenni 922 kaartooneeti daggehu. Hakkuyi daafira tini maxaaffa iilla hasiissawo. Xa kowiicho istoorete worra ikkikki rosu minnara iilla hasiissawo. Deerri deerrise 9 kifile aleeti xa noohu yuniversitete geeshsha. Yuniversitete hasiissatano yuniversitete kolleejjuwate hasiissatano kolleejjuwate biddishshu bade biddase kaentinni qineesse daggaa lamalayi jammare eeli geeshsha dirrinseemmo yaannota qaale eo daafira kunni xa ninke wuxeeta yineemmohu oosote anga ee anabbawama dandiirootina tenne anabbawama dandaanno gede yaw wo'munku harunsinummoha ikkiro danchaho yitaata heedhaena. Sidaamu daga gashshooti layinki gashshaanchinna rosu biddishshi sooreessi kalaa Ashaagire Jemberehu uurrinsha konni albaanni 700 aleenni ikkitanno rosaanora rosu mine sagalete pirogiraame aana loossanni keeshshitinota qummi asse mangiste rosu isilanchimma abbate loossanno loosira qoteho mangistennita ikkitinokki uurrinshubba qeechi luphiima ikkasino buuxisino. Sooreessu ledoteno xa afantino maxaaffa yanna uynikkinni rahotenni baalante woraddara iillishate looso loonsannita egensiisino. Rosu minnara laabireensara iilla hasiissanno. Konne qeecha jawiidiha fula hasiissannohu Sidaami rosu gashshooteeti. Rosinke minnara iillisha hasiissanno daafira tenne rosu minnara leellinsheemmo. Rosaanonke tini xa xisso sa'aho harancho yanna giddo yineeti hendeemmohu. Harancho yanna giddo kayi xisso sa'ara xissamaa manni gawajjamaa manni kalaqamikkinni mannu baalu umosi agadha hasiissanno. Mangiste sayissanno sokka, fayyimmate ogeeyye sayissanno sokka xisso tennera xagichu noohu baalaho angaati noohu. Baalu qoropha hasiissanno. Umisi fayyimma agadha hasiissanno. Wi'layiwa, ji'layiwa, dikko ha'nayi woyte qoropha hasiissanno. Makeena ha'nayi woyte qoropha hasiissanno. Kuriuu qorophinummo gedensoo aja ajeenna bashsho ronsoommo rosichi gobbaanni fulle lame qaafo mannuyi xeerti'ne ofolla hasiissanno, doogo ha'neemmo woyte nara hasiissanno. Rosaanonke xa noowano mine heedheno rosonsa rossaa woyte tenne agara gidde ikkitawonsa.